Sasak Channel. Bisa. Anak yang jadi kejadian jadi markas besar. Dia kena adik wah gitar ke jaga cerita. Apa dah? Berapa? Ya. Anu, ya kakan dia, Bu, kepait jari nana. Apa jadi? Ndeq baru. Mana kasih berubah suara apa ya? Ndeq baru, ndeq baru bawaan kubis. Sampai. Ya kadung. Oh iya. Mau robot. Rina, nyanyi Rina. Oh. Lagu. Lagu nama? Ada lah kan. Tolong nanti ya. Dari ni, Mai. Ini penyanyi paling dekat dengan musuh, hati-hati. Ada tidak tadi. Long, kamu lengan depan, Long. Apa lagu? Man Ana. Man Ana. Eh, pe kupi. Berani dat kupi. Iya, kakak. Kadang kampung dang, ya. Ana kamu nih mambet nomor. Apa alamat leq grup no? Nathan. Nathan. Heran Nathan no ya. Oh, anu. Anu, nih, lu tahu, be, suara dia. Be. Lagu nahu. Ana, kakak Bira, janganlah tinggal. Meno tani mang kedong amu. Hah? Meno tani mang. Terus. Musik juga didengar. Dung kumpang. Kode-kode je baru lenggong. Apa lagu? Ada pewa rasa jai. Nah, iya, Rina. Aku main 100 sampai Anu, Rina Tere. Rina Tere. Satu. Nangis ke barang aku berada di Rina rasa. Nah, iya, dia Rina Tere dia. Ha, anak penyanyi. Dek. Beli anu apa itu? Lalu ratak dia. Masih nguyes deh lah, bikin tak poter ndak ada. Karena marah gitar apa? Kita sakit hati lalu ndak dia menyanyi mau tak makan ini. Coba anak nyanyi. Mana ajar jangkir nepuk bil. Kalau menyanyi mana? Dia dari Eho no salah ni. Harus nyereno lah benda kapok ni. Suling apa ya ni? Suling gede ni kan. Keren dia. Kena langsung terai. Bawa kembawa noh madu, ceket noh ya. Deh. Dengan oh, nyari lampaq. Ya, Irian bae mayit sing ketuan lampaq coba te masjid wi. Lampaq mayit noh. Ada tuh serius tuh. Mungkin udah kena sing. Anu tepunggu napa niki? Ndak sih dia bareng ngerekam. Kembang lah dulu. Oh, apa kembang? Lah, musik kan. Apa tuh? Intro. Ah, iya. Kembang. Ah, iya, mau ni pasti celokaan no. Kembang, teng, anu, deng, dong, ngene. Jarang kembang. Penyelak. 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 Penyelak apa, apa. Alah, lah, nyaut. Langsung nyaut, mana? Nyaut. Apa saut? Ada, wah. Sandal dia saut. Wah. Coba ya, Dang. Baik, nguling, gendang, ya, nguling. Lilin 1000 jerima tu. Ya, weh, foto hai dia. Pakai foto jua. Kembang. Be nomor mana? Nih, tulis. 08 pira? WA. Oh, WA. 08 pira? 81. Terus? Enak ya. 741. Terus? 089. Terus? Turun dan menyanyi. Dua kali nah. Berarti. Apa yang tak HP kenu? Apa? Tak HP kenu. Kan muni sih. Lain nomor WA, nomor anu no. Bukan tulisan anu, apa anu no? Enggak. Ingat jauh. Oh. Krisna. Oh, burung muda. Tayu, tayu. Tayu, tayu. Tayu, dia habis. Ngengat tayu. Bayo. Maju, melambat, tayu selalu senang. Hei tayu, hei tayu, dia bisa ceramah. Maju, melambat, tayu selalu senang. Jangan berbelok. Jangan berbelok. Agak kebalik kan. Nah, itu kebalik dia. Moto mah. Jalan berbelok. Jalan berbelok. Be, be, nomor ulang, anak. 089. 799. Anu deh. 84. Kan, begini. Buat kontak. Ana. Mana Ana nih? Ana tek-tek. Nih. Hah? Ana tek-tek ah? Ana tek-tek. Terus ini. Larang, ana tek-tek. Apa, apa dia? Tek-tek nih kena tek-tek. Peta be calon aran man, aden man Ana. Oh, deh. Yuk, ayo, aran man Ana. Sekali, dah. Ya. Biar gue aran. Ana terus. Aku ngerekam, ngerekam dia, Erol. Wih, tahu nomor mari dengan Malaysia. Rekaman no. Ah, anu, ni pinanya dulu, saya sak boleh tahu. Lain nomor Ana. Langsung nelpon dengan Boyen dia. Ni nomor Ana. Astaga, burung kayak ngebilang komen ke dong. Ade, ade 5 menit seni ni, lelah dia Boyen dia. Ayo, bela menitan. Weh, Reni datang kecepret-cepret, bae. Weh, dengan ada nomor Neno. Reni, meh, kamu yang dah nomor, mah. Araq ke tugas langkung tuan baru. ABS, tarik kayak kena ABS. ABC. ABC. Dan dengar. Ulang, Reni. Jadi nomor. Nggak tahu buka grup aku. 085. Hah? 959. Kira? 659. Lawan tersensor. Lamun 397. Ada 5 menit kan nih, menit lelah ya. Harus sakit aja kontrol lawan badak aja. Ndeq boye dengan apa? Tunggu. Itu, sorry. Ada dia kena lewat penyanyi nih. Ini musuh deh, kok. Musuh deh, kok. Ini lah, kedong penyanyi. Gabung nih, gabung. Ada ke tanah lewat. Ini, ini, ini. Langsung pales suara suling. Wah. Bah. Boy, beli duit. Ayo, boy. Aduh, apa ni? Ulang, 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 ulang. Kamu nengat kaca tu, kaca apa-apa, ndak ke spion, ndak ke apa, ndak tahu tu. Le, boy. Ya, nomor apa ni, agak 085? XL. Nomor saya dia, Pok. Reni. Oh. Reni. Iya. Anak tek-tek Reni. Bibian dua dengan si tamaan, nomor anu Rina. Kenapa? Sing nomor Rina ni. Iya, kok telepon. Aduh, ah. Jujur. Pak. Hei. Pak. Rina, em bayar si Mada ni, pokok minta jauh lagu tion. Hah? Bayar. Apa ni? Teringat taluq ndeq sanggup dengah. Si Mado. Apa masin? Ndeq sanggup dengah no, lagu tie si Mado no. Oke. Em tebayang jadi jauh. Pira, Kak? Tahu. Demi kado. Teringat naga dengan. Don. Ya.